алат туманын кырылышын кышлак худутлар тактазорларыга туманын шокорлары күчләре хамда укытучылары тактыга сафарбар ителгәнлеге хакында безгә хәбәр бергән иде. Без мәсәлән шу халатларда үзебез күреп гуах булыш максаты бергә атлангандык. Өші құмылақ таманге, сақыра таманге өттейк. Бәлі қойет, біз бары әлерге елізіп, сұратларына алдейк. Сафық алып, қалқат ұдарасыға дейк шпайтымызда қолге алышты. Тәхмейлен 12-20-лер еді. Лаф қымалмен де, алып дұғанында ішкесе болсанымасы сапар бар етілген, бізді қолге алыш үшін де. Жүлі дергілген, санақсыз машинелер, санақсыз милициялар. Біз бұл үшін етміз, тоқтады, сізді, сізді машинелерді түші білен, киноларда кетек, әмбасыздек, қолларыны қайырып, башыны ерге егеп, өзлерінің машинасыға тұқышты. Біз бұл сұқа кетті, ағызге кеткен нұмалар білен, өзіні тәміштіріш жоқ, елінің қалына келемізді. Шатиот башқан машинаға тұқыт, қап кетішті. Езді қатар-қатар алдымызды, ішкішілер машиналар ақырмызда, ішкі машиналар алдымыз қайратты. Біз немеге ішкішілер ұдарасыға қап келішті, ұшерден дұрық, бұпсалар, қалыстықызды қақаратлар білен тепеге чықарышты, тепеге чықарып. Немесе сіз дәуелет сиясатыға қақшы болайынсыз. Немесе бұл тарақ ұрақаларына тарқатышы дүрек едесіз бі, бұр немеге тұқыратты да барақаны. Малыматлымысыз, қайылды оқығансыз, ауадымызда оқын қолыңыздағы брошюраны. Оның шығарына кәрдің болсына қонады. Ау, біреміз ікіде қатты бәзірлікінің варақасы. Деге дейшізге құлақсан дейді, оқу бейді варақаны, немәлігіне білмейді. Телефонларымыз, аппаратураларымызды бошқа қонады текшіті. Яна өзімізден бір айол ішкішілік адамыны келтіріп, үші онадан қайты оңген үстіз қар дойымызды үшінде бітті-бітті, үстізді қар бір чалки кетші. Кейін сізлеріні түнгече ұшылап отырсы, доғыры ма? Үші әдімеді, Алат туманы ішкішілік бөлімеді? Олар, біздің 12-20-лерді ұшылашыған болса, кеч саат үшілеке үші отырсы, да? Бұл мәнеде елінің қамнан сапсына шықпалды. Мәр өзім жүрді кешіп сүйетімді мәдір яман енәрді едім секілді өзім атқа едім. Еш болмаса да қал су берін дедім. Қарай, бір қолқын су берішімәді де дәрі ішісі. Енді ауқатлары шақыды кәді бүген емес. Кейін елінің қамына табы қол қатып үрәдерім дәуленіне шықты еткен екен, кез ордан шақырышты. Тез ярдан келіп, Елена Михайловнаға бірінші ярдан көрсетіп, қан басымыны шүрәдіген қол берішті, жүрінәге келіп ұғыр, анақа қылышты. Екен, шынша ұлтымасыға қарамасын, демәк, үші тез ярдан бекелге шуақар білен қаншылы, қатта сигнал ездейді қалдырыш әйрамады да.